Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten pour sa Dimans le 1er Avril. Nou konmans avek bann gran tit. Levek dyosez Port Victoria in dir ki Pak i en moman kot dimoun i kapab kontinyen agrandi zot lafwa e annan lasarite, byennet anver kanmarad. E Larsevek Anglikan, li, in dir ki Pak i sa letan pour bann kretyen transform zot lavi. Lekol segonder Mont Fleuri in ganny bann mentor ki ava donn bann etidyan gidans dan zot letid. E lo kote enternasyonal, i annan Lepap François ki'n dan son mesaz Urbi et Orbi demann en lafen avek masak Lasiri e rekonsilyasyon Mwayen Oryan. Bann detay aprezan. Pak i en moman kot dimoun i kapab kontinyen agrandi zot lafwa e osi kontinyen annan lasarite e byennet anver kanmarad. Se Levek dyosez Port Victoria, Monsenyer Denis Vieux, ki'n dir sa pandan lanmes pour selebre lafet Pak bomaten kot Katedral Immaculée Conception. In dir ki Zezi in resisite apre lanmor e i parmi nou. Bomaten kot Katedral Immaculée Conception, Gloria ki pa'n ganny sante pandan letan Karem ti parmi bann kantik ki bann krwayan ti pe sante pour selebre lafet Pak. Pak i en selebrasyon rezireksyon Zezi dan tonbo apre 3 zour ki ti ganny krisifye e mor lo lakrwa. Lanmes ti dirize par Monsenyer Denis Vieux. Dan Levanzil, i dir ki premye siny ki Zezi in resisite i son lekor ki ti'n disparet dan tonbo. I dir ki Zezi in resisite e i parmi nou, e ki Pak i en moman kot bann kretyen kapab kontinyen agrandi zot lafwa e ki zot annan lasazes, konpasyon ek lanmour anver lezot, parey Zezi. Jésus, lui, n'est pas limité par l'espace, il n'est pas limité par le temps. Depuis 2000 ans, il accompagne, Jésus ressuscité accompagne les chrétiens dans leur cheminement de foi. Il accompagne les chrétiens partout dans le monde qui, comme nous, célèbrent l'Eucharistie en ce jour de Pâques partout dans le monde. Jésus ressuscite à une nouvelle vie, à une vie glorieuse. Et c'est pourquoi il est notre Sauveur, notre lumière, et il peut nous accompagner, chacun de nous, dans notre histoire personnelle, dans notre cheminement de foi, dans notre désir de bien vivre notre vie. Et il nous garantit la vie éternelle. Pandan lanmes, Monsenyer Denis Vieux ti fer bann ki ti la renouvle zot promes batenm. Par le mystère pascal, nous avons été mis au tombeau avec le Christ dans le baptême, afin qu'avec lui nous vivions une vie nouvelle. C'est pourquoi nous renouvelons notre profession de foi au Dieu vivant et vrai et à son Fils Jésus-Christ dans la Sainte Église catholique. Pour vivre dans la liberté des enfants de Dieu, rejetez-vous le péché ? Pour échapper au pouvoir du péché, rejetez-vous ce qui conduit au mal ? Mazorite dimoun ki ti vin lanmes i dir ki fodre dimoun i aret viv avek laenn e fer kanmarad ditor. Mon kontan ozordi, lafet Pak, Bondye in resisite. Alor nou osi nou fete ansanm ek li, nou zwaye, fotespere tou dimoun a fet dan lape, anmiz byen, kontinyen vin nou lanmes tou le Dimans letan nou kapab. Se tou dimoun i reyini ansanm an lape antre nou tou, napa okenn konfli. Sesel i en pei ki mon kapab dir nou'n beni, ok, pa parey lezot pei, nou pa an ger. Lanmes byen zoli, byen zoli, zoli en kantite. Wi. La prezan mon al kot mon kouzin, mon al fer en pti selebrasyon, apre taler mon a desann. San li napa nanryen. Mwan pour mwan, mon kapab dir avek bann dimoun, bann frer ek ser, annou ini ek kanmarad, annou pa gard laenn, ni zalouzi, ni nanryen, san sa nou pa pou al pli lwen. Nou'n selebre Senyer akoz in sakrifye son lekor pour nou, e mon kapab dir zot tou bonn fet Pak. Apre lanmes, bann krwayan ti swet kanmarad bonn fet Pak. Parey bann Katolik, bann kretyen Anglikan i osi selebre larezireksyon Zezi Kri. Dan lanmes Pak bomaten kot Katedral Sen Pol, Larsevek James Wong ti dir ki Pak i sa letan pour bann kretyen transform zot lavi. Pour bann kretyen, lafet Pak i pli gran lafet, kot zot selebre larezireksyon zot Sover Zezi Kris. Larsevek James Wong ansanm avek Per Daniel Calais ki ti diriz lanmes Pak kot Katedral Sen Pol bomaten. Apre ki bann kretyen ti'n ekout Levanzil, Larsevek James Wong ti dir ki menm si i annan ki pa krwar dan larezireksyon Zezi, i annan bokou laprev ki montre ki Zezi in resisite. One piece of evidence is the way the church grew. When we read the book of the Acts of the Apostles, we see how the church was growing so rapidly. Were they inspired by the resurrected Christ? We look at the transformation of the apostles, the disciples. They were afraid of the Jews. They were afraid of the Romans. But on Resurrection Day, the transformation started. Pandan lanmes, bann kretyen ti sant en varyete kantik pour rann glwar Zezi e sant son laviktwar lo lanmor. Met bann move keksoz de kote e nou demann tou dimoun dan nou surrounding osi pour vin avek nou, mars drwat osi, ki nou tou nou a kapab kontinyen menm semen e koumsa lavi ava vin meyer. Vi ki Pak i montre bann kretyen ki annan lavi apre lanmor, Larsevek James Wong i dir Pak i sa letan pour bann kretyen transform zot lavi. Lafet de Pak i en fet kot nou egzort bann dimoun pour transform zot lavi, en. Lafet de Pak, se la transformasyon de la mor a la vi, du peche a la liberasyon. Se en fason, donk, kan lafet de Pak arive, ki nou tou nou viv sa transformasyon, e li enportan pour ki nou tou dan legliz nou realize, unless we change, we will not be able to grow. En? Donk, lafet de Pak, li annan sa dimansyon kot nou apel en nouvo kreasyon, en nouvo lavi dan legliz. De dimoun in ganny admet lopital Sesel apre ki zot ti enplike dan aksidan bomaten Beolière Port Glaud. Anfet, in annan de aksidan separe Beolière bomaten, kot de loto ti kit semen e savire dan en ranpar. Premye aksidan ti ariv ver 9h30 bomaten, ler en loto ti kit semen e tonm dan en ranpar. Ti annan trwa dimoun dan sa loto. Tou le trwa dimoun ti ganny anmennen kot lopital Sesel pour tretman. Anviron 2 zerdtan pli tar, dan en lot bor Beolière menm, en lot transpor ti kit semen e savire. Ti annan de dimoun dan sa transpor. I pa kler ki mannyer sa de aksidan ti arive. Lekol Mont Fleuri Segonder i vin enn parmi bann lekol pour ganny mentor ki ava donn bann etidyan gidans dan zot letid. Sa progranm i linisyativ Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC. SNYC in swazir 10 etidyan ki ti deza lekol kot lekol Mont Fleuri Segonder pour ede avek sa progranm mentoring ouswa gidans. Rodney Bond i parmi sa 10 etidyan, i travay kot Lotorite Park Nasyonal e i en zofisye park maren. In lekol Mont Fleuri depi S1 ziska S4. Dan son parkour, in resevwar de fwa pri Youth Award e ler i ti lekol Maritim, i ti ganny pri meyer etidyan ek lakoup Prezidan. Mon ti a kontan ti a ganny lamas mazorite bann paran ki vini akoz kot mwan, mon dan lanvironnman, bor delo sale, e dan moman ki A level, e zot ek study, be annan paran osi ki sapantye, en legzanp, ki a montre manrmay meyer pour fer en ban, keksoz. E dan moman, e annan paran ki annan biznes, par egzanp, konstriksyon. So, tousala i ede pour ed manrmay. Ki mon'n vwar ozordi social ills i pe rezonn dan nou lekol. OK, manrmay i reazir koumsa pa akoz petet zot anvi koumsa, me zot pe rod latansyon, zot pe pas dan en kantite keksoz dan lakour, OK? Nou annan sa problenm drog ki pe afekte nou kominote partou. Manrmay i war, ler bann lafors lapolis oubyen kote i vini, manrmay i war en kantite keksoz ki petet i afekte zot en kantite. E sa rezonnman, zot manifeste sa ler zot vin kot lekol. So sa bann mentors ava la pour donn zot sa sipor. Konnen pour sa shoulder pour zot kapab cry on. Direkter levennman sa progranm mentoring kot SNYC, Deborah Fanchette, i dir ki sa bann etidyan i lib pour swazir zot mentor. I annan en form ki nou pou kit kot head teacher, kot paran pou ganny sans vwar sa form. E la sa zanfan li lib pour swazir nenport ki mentor ki li i anvi, e dan nenport ki size ki li anvi. E nou, nou pou fer sir tou le semenn nou la kot lekol. I kapab zis asize par koz ek sa zanfan e i kapab osi zis par ekout zot, konnen ki zot pe rode e gid zot ver sa direksyon pour zot kapab vin sa dimoun ki zot pe ekspekte. Mon kontan SNYC in lans en progranm koumsa akoz i pou ed nou en kantite pour bann zenn ki pe devlope, menm si i annan ki pa bon lo nivo akademik, me selman i pou ed zot lo nivo latitid, konmsi pour fer en pe sa latitid mont en pti pe pli o pour nou annan plis bann zanfan egzanpler dan Sesel. Lotel H Resort in aste en lo 100 sak avek en group zenn ki ti annan en proze lo ki mannyer pour konmans en pti biznes. Sa ti organize par lorganizasyon SIA Seychelles. Ti annan en seremoni kot sa bann sak ti delivre avek lotel e bann partisipan ti ganny en sertifika. I fer 2 mwan ki Shanila Benoit pa pe travay. Ti al training lo zil. Me letan mon'n tourn isi, mon ankor pe rod travay. Personn pa pe enterese pour pran nouvo dimoun, pour get ou leksperyans. Shanila i enn parmi sa sis zenn ki'n pran par dan sa proze See You in Seychelles. Zot aze 18 a 22 an. Lo en video kot sa seremoni, bann envite ti kapab vwar sa bann zenn kot zot pe travay pour sa proze. Zot in aprann ki mannyer pour fer bann sak pour vann, e zot in osi swiv en sesyon lo lantreprenarya pour zot aprann ki mannyer pour konmans en pti biznes. Bann speakers, zot in eksplik vre i annan bann difikilte pour konmans, well, pour startups in general in Seychelles. So ki zot in fer, zot in ankouraz bann zenn pour konmans pti pti, OK? Apre, evantyelman, pour fer grandi zot antrepriz, anmenmtan ki zot devlope. Lo kote bann partisipan, Shanila i dir ki sa proze i permet li konmans konpran lemonn biznes. Ti en nouvo leksperyans, nou'n aprann ki mannyer nou kapab ouver nou pti biznes, eksetera. I vreman met lespri, fer ou bouz pli devan. Sa sak in fer avek bann materyo ki zot in aste lokalman. Lo sa sak i annan en slogan an Angle, "See you in Seychelles." Sa C i pa en typo sa, en. Sa C i reprezant akoz i en proze touristik, konmsi prezan, sa See You in Seychelles, i konmsi nou pti brand. Dan sa seremoni, lorganizasyon SIA ti osi prezant zofisye ansarz H Resort, Msye Johannes Stein, avek enn sa sak ki sa lotel in aste. Sa lotel in dir ki sa bann sak pou ganny servi kot lotel menm pour zot kliyan e ki sa i en fason pour montre bann lezot alternativ pour sak plastik. Zot in aste 100 sa bann sak, 250 roupi sakenn, ki fer 25 000 roupi an tou. Anael Bodwell in dir ki sa larzan pou ganny servi pour kontinyen sa proze. Avek sa dezyenm faz, nou pou fer sir ki larzan ki ganny generated from the sale of the bags pou al pour sa bann zenn, pour sa bann zenn ki pou ganny selekte dan nou progranm. Sa bann partisipan premye faz pou osi kapab kontinyen pran par. Lotorite Park Nasyonal, SNPA, in konmans demars pour met an plas en plan amenazman 5 an pour Park Marin Curieuse, ki pou pran an konsiderasyon diferan fonksyon sa zil, tel ki konservasyon, zoning e aktivite ekonomik. Sa avek bi valoriz bann labita e konserv zot, fer bann sit istorik vin aksesib pour piblik e amelyor bann lenfrastriktir ki deza egziste lo sa zil. SNPA i dir zot anvi ki Curieuse i vin landrwa ki pli byen ganny zere e proteze dan pei. En rankont avek bann partner e piblik an zeneral ti ganny organize kot lotel Berjaya Côte d'Or pour ganny zot lopinyon e komanter lo sa plan pour Curieuse. Curieuse i senkyenm pli gran zil dan nou larsipel. En pti zil granitik ki sitye 2 kilomet nordes avek Praslin e i ti ganny deklare en park nasyonal an 1979, e i sel zil apard Praslin kot kokodmer i pous natirelman. Lannen pase, 50 000 viziter ti vin lo sa zil. Sak viziter i pey en landing fee 200 roupi. Sa i montre ki sa landrwa i anmenn bokou benefis pour pei. Lotorite Park Nasyonal avek son bann partner pe travay ansanm pour finaliz en plan zesyon oubyen lamenazman pour Curieuse. E zisteman, sa rankont ki ti fer kot lotel Berjaya Côte d'Or i trwazyenm dan en seri avek bi enplik bann partner dan diskisyon pour ganny en plan ki konpreansiv. Nou le ganny lopinyon tou dimoun ki demen ler nou pou enplimant li, tou dimoun i konnen ki direksyon nou pe ale. Sa ki annan son konsern, i eksprim son konsern boner, ki demen nou tou konman en Seselwa ki pe sey protez nou leritaz Sesel, nou ganny sans partisipe e kontribye pour management Curieuse. Dan sa plan zesyon, i annan plizyer stratezi ki'n ganny adopte pour fer zesyon bann diferan labita ki trouve dan park maren e zil Curieuse. Me apard sa, i osi annan son laspe administratif, finansyel e resours imen. Konsiltan sa proze, Dokter Jude Bijoux, i dir ki sa plan i fer premye ki pou ganny enplimante pour Curieuse. E ki sa plan zesyon pou fer pour premye fwa, se pour donn Curieuse direksyon kote i anvi ale dan sa prosen 5 an. Direksyon ki tou dimoun i dakor avek, e tou dimoun i konnen ki pe al arive e kan i pou arive dan sa prosen 5 an. E sa i lo tou nivo, lo nivo proteksyon labita, lo nivo proteksyon diferan lespes, lo nivo tourizm responsab an zeneral. Dokter Bijoux i dir ki premye laspe sa plan pour Curieuse i en plan zoning ki enn bann konsern pour evit konfli. Savedir pou annan bann diferan zone dan Curieuse kote bann diferan aktivite i ganny drwa fer. E sa se pour ede pour limit konfli ant bann dimoun ki pe servi Curieuse pour diferan rezon. First of all, i sa. Dezyenmman, plan Curieuse, sa plan zesyon pour ede pour donn en plan lenvestisman National Parks Authority pour li kapab envestir dan sa prodwi ki nou apel Curieuse. I en bon prodwi, selman mon krwar pour dir en prodwi ki nou kapab fer son valer ogmante, selman nou bezwen annan en plan ki mannyer nou ogmant sa valer Curieuse. E sa plan, basically, i donn nou sa fey de rout. SNPA i dir ki serten laspe sa plan ki zot pe propoze i kapab ganny sanze si i annan merit pandan son enplimantasyon, e se pour sa rezon ki zot pou zwenn avek bann partner tou le 6 mwan pour raport lo progre enn fwa ki plan i ganny finalize. Sa plan lamenazman pour Curieuse pou dir 5 an e i pe osi abord bann risk ki sa zil i fer fas avek, parey dife, blansisman koray, degradasyon bann mangliye e poaching parmi lezot. I pe ganny finanse anba Protected Area Finance Project par gouvernman Sesel, GEF, Global Environment Facility, ansanm avek UNDP. Modifye transpor, ki swa loto, moter ou menm bisiklet, i en lar ki pe vin de pli zan pli popiler isi. Zisteman, yer, group Auto Moto Seychelles, ki promot sa lar, ti organiz car show ki ti atrakte en lafoul dimoun kot NSC Hall. En aktivite ki anmenn en gran nonm dimoun ansanm pour partaz en sel pasyon, lanmour pour transpor. Sa i ki mannyer bokou dimoun in dekrir sa car show yer. Depi sa ki'n transform son bisiklet konman en moter, ziska sa Toyota ki'n sorti byen avan lannen 2000, ki ti pe atir bokou latansyon. Lekel ki ti a krwar en loto koumsa ti pou annan en tel kalite masin? Pour modifye en transpor, i kout en kantite larzan. E zisteman, parey responsab pour promosyon sa show in dir, sa i en fason pour dekouraz sirtou bann zenn pour depans zot larzan dan aktivite negativ, tel ki drog, e envestir dan en pasyon parey. Pour modifye, pour aranze, pour maintain, pour restore. E nou donn zot sa loportinite pour zot vini, vin display zot bann keksoz, pour nou tou vwar kisisa ki zot kontan fer. At the same time, i vin en sort of a promotion for other people ki anvi fer parey, zot ganny lide ki zot kapab fer. And just to, you know, bring some more entertainment in the youth today, akoz i mank en bon pe entertainment. E the car show is one of the big things ki nou konnen i entertain piblik an zeneral. Me i annan dimoun ki krwar sa show i ankouraz aktivite ilegal, tel ki paryaz loto e fer vites lo semen. Street racing is something ki dimoun pe pran risk lo zot menm. E nou pa le ganny associated ek sa ditou. Unless, of course, nou ganny en lakor, en lorganizasyon ki fer legally, dan en landrwa prive and everything safely, then maybe we will associate ourselves. Nou, nou demann zot vin display ou work. Si zot ale, zot fer street race illegally or whatever, it's got nothing to do with us. Sa karantennn partisipan ti pe ganny zize dan 25 diferan kategori, tel ki lanmizik ek laparans zot transpor. Sete Jordy Bell, ki pa ti oule koz avek medya, ki ti gran venker pri Best Overall. Sa ti atraver vot ki ti gannyen par bann dimoun ki ti'n vin get sa show. Sa show ti kontinyen ziska tar dan lannwit. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi. Nou remersi zot pour zot latansyon.